Dyma'r mwyaf gogleddol o holl gydrannau yr eiddo. Mae'n 764 hector o ran ei faint ac yn cynnwys tirwedd ddiwydiannol 9 km o hyd trwy ddyffryn Ogwen. Datblygwyd y tirlun chwareli Llechi hwn yn uniongyrchol gan ei berchnogion aristocrataidd. Mae'n cynrychioli'r ardal gyntaf o fewn y diwydiant Llechi yng Gogledd Orllewin Cymru i gael ei chyfalafu'n helaeth ar gyfer y marchnadoedd byd-eang. Yn y cydran hwn, rydym yn gweld llif diwydiant cyfan, o wyneb y chwarel i'r porthladd allforio, a 3 math gwahanol o anheddiad. Mae elfennau o'r cydran hwn yn cynnwys Chwarel y Penrhyn, melin slabiau Felin Fawr, ffordd haearn Chwarel y Penrhyn a'r rheilffordd Chwarel y Penrhyn, Aber Cegin, Porth Penrhyn, anheddiad Mynydd Llandegai, pentref Bethesda, Castell Penrhyn a'r parc. Castell a Pharc y Penrhyn oedd cartref Cymreig teulu Penrhyn, y llinach aristocrataidd oedd yn berchen ar y cydran hwn ac a fi'n gyfrifol am ei ddatblygu, ac a gafodd y cyfoeth i'w sefydlu o'i ystadau siwgr yn Jamaica a adeiladwyd ar lafur Caethweision. Mae'n un o'r tai gwledig mawr pwysicaf yng Nghymru ac mae bellach ymherchnogaeth a thân reolaeth yr ymddiriedolaeth genedlaethol ac yn agored i'r cyhoedd fel atyniad i ymwelwyr. Tu hwnt i'r castell yw prosiect dehongli'r ymddiriedolaeth genedlaethol ar gyfer y castell. Mae'r prosiect hwn yn creu newid sylweddol yn y ffordd y caiff hanes y castell ei gyflwyno, gan adrodd hanes yr agweddau mwy brwnt o'i hanes diwydiannol a threfedigaethol, a chydweithio ar gymuned leol mwyn gwneud hynny. Mae Castell y Penrhyn bellach yn arwain y sector yn hyn o beth. Ers 2018, bu plant o ysgol gynradd Einharglwyddes ym Mangor yn ymweld â'r castell fel rhan o brosiect Colonial Countryside i edrych ar gasgliad y castell a'i gysylltiadau a gwladychaeth ar fasnach Gaethweision draws Iwerydd. Mae'r ddau anheddiad chwarelyddol yn y cydran hwn yn dangos y tensiynau cymdeithasol o ganlyniad i rym a dylanwad stad y Penrhyn ac yn adlewyrchu ei ddefnydd o lafur Caethweision yn India'r Gorllewin. Mae anheddiadau ar gynllun rheolaidd gyda'i tiroedd cysylltiedig a bythynod a thai a adeiladwyd yn arddull stad y Penrhyn ym Mynydd Llandegai yn cyferbynnu a phentref Bethesda a sefydlwyd yn wreiddiol ar dir rhyddaliad gan charelwyr a theuluoedd annibynnol eu meddyliau yr oedd yn well ganddynt beidio a byw ar stad y Penrhyn. Yma mae'r strydoedd troellog a freolaidd a'r anheddiadau symlach yn cyferbynnu a thwf diweddarach mwy trefnus y pentref ar dir stad y Penrhyn. Bethesda oedd canolbwynt streic fawr Chwarel y Penrhyn rhwng 1910 a 1913. Cyfnod o wrthdaro chwerw sy'n parhau fel un o'r anghydfodau llafur hiraf yn hanes y Deyrnas Unedig. Roedd y streic yn benllanw blynyddoedd lawer o anfodlonrwydd ac aflonyddwch yn Nyffryn Ogwen. Prif esgyrn y gynnen oedd hawliau undebol, cyflog ac amodau cyflogaeth, ac aeth yn frwydr chwerw rhwng Arglwydd Penrhyn a ddymunau gael gwared a ddylanwad undeb chwarelwyr Gogledd Cymru o fewn y chwarel, a gweithwyr y chwarel. Y canlyniad oedd hollti cymuned, a theimlir effeithiau'r streic hyd heddiw ym Bethesda ar gymuned gyfagos. Carchar a chos bu'r dyn cyffredin am ddwyn yr wydd oddi ar y comin, ond parch a geir ac uchel swydd am ddwyn y comin oddi ar yr wydd. Mae'r ymddiriedolaeth genedlaethol wedi bod yn cydweithio ar gymuned i ddehongli ei gorffennol dadleuol. Roedd y streic yn un o bynciau'r prosiect artistiaid preswyl diweddar ac yn halwyd yng Nghastell y Penrhyn, a fu o gymorth wrth ailadeiladu cysylltiadau rhwng y gymuned a'r castell. Mi ges i sylwadau yn gofyn cwestiynau pam oedd y côr yn mynd i'r castell hyd yn oed. Ond da ni yn y côr yn teimlo bod hi'n amser i ni symud ymlaen. Ac oedden ni falch iawn o fod yn rhan o'r prosiect. Nath agor llygad lot o hwgiad ymwyl i be oedd i bod digwydd. O'n i'n teimlo bod y ffaith bod nhw wedi dŵad ar cerflun inflatable yma i fewn i'r castell yn wych.
Be oedd fod i gynrychioli dwi'n cymryd oedd bod y pobl lleol yn cymryd drosodd y castell eto. A dwi'n teimlo bod wedi gwneud hynny. Dwi'n meddwl bod wedi newid agwedd lot o bobl. Hyd yn oed os di'n mond bod y drafodaeth yma dal i fynd ymlaen a dim yn rhywbeth sy'n anodd. Yn aml, bydd diwylliant ymylol a ymgorfforir i system ddiwydiannol byd-eang yn colli ei ffordd nodedig o fyw a iaith leiafrifol. Ni ddigwyddodd hyn yn Tirwedd Llechi Gogledd Orllewin Cymru, lle mae'r iaith Gymraeg yn parhau'n gryf. Mae ei thraddodiadau pwerus o anghydffurfiaeth grefyddol yn amlwg yn y capeli niferus sydd wedi'i lleoli ledled yr eiddo. Mae'r capel yn adeilad sy'n nodweddiadol o'r tirlun Cymreig ac sy'n ganolog i olwg y cymunedau llechi ohonynt eu hunain, yn ogystal â'i gwerthoedd. Tyfodd perthynas anesmwyth rhwng yr eglwys a'r capel. Roedd yr eglwys Anglicanaidd yn uniaethu â cheidwadaeth, ac yn derbyn ei hawdurdod crefyddol o draddodiad, a'i dylanwad lleol gan noddwyr o dirfeiddianwyr pwerus. Roedd capeli, ar y llaw arall, yn uniaethu ar blaid ryddfrydol, ac yn y pen draw y mudiad llafur. Cynigau y capeli bregethau gyda gweledigaeth, gyda'r gweinidogion yn deillio o'r bobl eu hunain, ac roedd yn rhoi cyfle i drefnu a mynegu gwerthoedd eu cymuned eu hunain. Mae eglwysi Anglicanaidd gyda meindyrau tal yn cystadlu gyda arddull bensaerniol ysgubor byrgethu y capeli anghydffurfiol Protestanaidd ledled yr eiddo. Daw enw Bethesda o gapel yr annibynwyr a sefydlwyd yno ym 1820. Mae nifer o gapeli gwahanol ym Bethesda a gafodd ei hail adeiladu neu ei hail fodelu a'i hymestyn yn ystod y diwygiadau crefyddol o'r 1850au ymlaen. Mae'r rhain yn fwy crand ac addurniadol nac enghreifftiau cynharach, ac maent yn dyst i ymrwymiad crefyddol eu cynulleidfaoedd, ac i'r modd yr oeddynt yn blaenoriaethu eu harian dros ben. Adeiladwyd Jerusalem, capel sylweddol i'r Methodistiaid Calfinaidd, yn 1842, a chafodd ei ailfodelu rhwng 1872 a 1875, gan bensaer lleol Richard Davies o Gaernarfon. Gall gynnwys cynulleidfa o 980 ac mae'n parhau i gael ei ddefnyddio hyd heddiw. Fel yr ardal gyntaf o fewn y diwydiant Llechi yng Ngogledd Orllewin Cymru i gael ei chyfalafu'n helaeth ar gyfer marchnadoedd byd-eang, mae'r darn cydrannol hwn yn dangos sut y cafodd Chwarela ei adrefnu gan un teulu aruthrol o gyfoethog. Mae'r cyfoeth oedd ar gael yn amlwg ym maint a ffurf y gweithfeydd chwarelyddol ac yn y modd y cyflwynwyd dulliau a thechnolegau arloesol yr oedd ardaloedd Llechi eraill yn yr rhanbarth yn awyddus i'w hefelychu. Dechreuodd y newidiadau i'r tirlun yn negawdau olaf y 19fed ganrif ac ym mlynyddoedd cynnar y 14edd ganrif ar 15, pan ganslodd Richard Pennant, arglwydd Penrhyn, y prydlesau oedd gan bartneriaethau lleol i roi'r hawl i weithio chwareli gwasgaredig ar raddfa fach a chychwyn ar waith cyfundrefnol. Datblygodd ei beirianwyr system o bonciau chwarel i weithio wyneb y graig, gan gludo carau gwastraff i'r tomenydd a reilffyrdd. Erbyn dechrau'r 14edd ganrif ar 15, hon oedd y chwarel lechi fwyaf yn y byd. Roedd y chwarel ar flaen y gad o ran rhoi pŵer dŵr ar waith, ac mae'r cydran hwn yn nodedig am ei amrywiaeth prin o beirianna gaiff ei gyrru gan ddŵr. Mae dwy enghraifft o siafftiau cydbwysedd dŵr wedi goroesi yn Chwarel y Penrhyn. Cafodd yr rhain eu cyflwyno o'r 1840au ymlaen, pan symudwyd oddi wrth y system o incleiniau o dwll y chwarel. Wrth i'r twll chwarel ddyfnhau, roedd angen ei ddreinio. Torwyd lefel ddreinio 1.9 km o hyd, ac osodwyd peiriant pwysedd dŵr i bwmpio'r twll chwarel ym 1872. Mae'n parhau i fod yn ei le ac mae'r lefel ddreinio yn dal i gael ei defnyddio. Roedd Felin Fawr yn safle i felin slabiau arloesol a godwyd yn 1812, y lleoliad cynharaf a wyddom amdano yn y byd i ddefnyddio llifiau crwn i dorri cerrig. Yma, roedd dŵr yn gyrru system brosesu a pheiriannau'r chwarel, a leolir yn y man cyntaf lle mae'r ffordd haearn o'r chwarel yn croesi nant y gellid ei hargau i droi olwynion dŵr. Mae 2 olwyn ddŵr o'r 14edd ganrif ar 15 wedi goroesi. Y naill yn gyrru'r melin slabiau a'r llall yn gyrru'r ffowndri.
Ffordd haearn 1.6 metr chwarel y Penrhyn oedd gwreiddyn dylunio llawer o'r rheilffyrdd bach a adeiladwyd wedi hynny. Roedd y ffordd haearn yn defnyddio tyniant gan geffylau ar hyd rhannau graddedig ysgafn ac incleiniau gwrthgytbwys i gysylltu'r chwarel ag Aber Cegin, Porth Penrhyn. Roedd yn defnyddio rheiliau ochr arloesol o haearn bwrw. Yn ystod y 1870au, dyluniodd Charles Easton Spooner o reilffordd Ffestiniog, reilffordd stêm i gymryd ei lle, a fu'n weithredol hyd 1962. Mae llwybrau'r ddwy reilffordd yn nodweddion creiriol. Mae'r nodweddion yn cynnwys waliau cynnal trawiadol, yn ogystal â thraffont reilffordd gynnar, a ddiweindio inclên sy'n gyflawn. Mae'r rhain ymysg y strwythurau rheilffordd cynharaf yn y byd sy'n dal i sefyll. Mae'r rhannau o'r ddau lwybr wedi'i cynnwys yn llwybr beicio Lôn Las Ogwen a llwybr Llechi Eryri, sy'n 133 km o hyd ac yn archwilio Treftadaeth Llechi'r eiddo. Aber Cegin ar lan y Fenau oedd prif safle allforio Llechi Penrhyn o'r 19fed ganrif hyd ganol yr 20fed ganrif, ac mae'n parhau i gael ei ddefnyddio fel porthladd masnachol sy'n dal i allforio Llechi Mal o bryd i'w gilydd. Mae chwarel y Penrhyn yn parhau yn weithredol y tu allan i'r eiddo, o fewn yr ardal warchodedig ehangach. Mae'n un o'r ychydig chwareli sydd ar ôl yn y diwydiant Llechi yng Ngogledd Cymru, ble mae technegau traddodiadol o dynnu'r garreg a holli blociau yn dal i ddigwydd ar raddfa ddiwydiannol. Mae Bethesda yn dal i fod yn gymuned fywiog ac egniol, gyda'r Gymraeg yn iaith gyntaf i oddeutu 70% o'r boblogaeth. Mae cerddorion, beirdd, awduron ac artistiaid cael eu hysbrydoli gan y gymuned ryfeddol hon. Yng ngeiriau prifedd lleol, un o enillwyr gadair yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae hen gof yma'n gafael, a hen ffydd ar graig ddiffael.